Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Удмуртиын усем вертолётъя уголовной уж ӝутэмын. Следовательёс шурес учырлэн мугез сярысь вераны уг быгато на. 12-ысен 17 аресозь пиналъёслы коронавируслэсь прививка пуктыны кутскозы толшорысен. Мар малпало та пумысен но ваньмыз дась Алнашын. Сюрс ческыт кузьымъёс пиналъёслы но 1500 саламъёс ветеранъёслы. Выль ар кузьымъёсын уйпал ёросъёсы вуылӥз Владимир Невоструев. Удмуртиез но эшшо 13 улосэз табере кылзыны луоз. Ростокартографиысь ӧнерчиос крезьгурчиосын ӵош аспӧртэмлыко крезьгур кылдытӥзы. Удмуртиын усем вертолётъя уголовной уж ӝутэмын. Следовательёс шурес учырлэн мугез сярысь вераны уг быгато на. Эскерон азьланьтӥське. 9 час котыр кулэ луиз спасательёслы вертолётэз шедьтыны. Шурес учыр сярысь ивортон вуиз 15 час 15 минутэ. Но вертолётлэн усем интыез сярысь валан ӧй вал. Соин сое утчан операция огдыре Як-Бодья, Ува но Дэри ёросъёсын мынӥз. Спасательёс вертолётэз шедьтӥзы уй шорын, Ижкарлы 80 иськемын, Азино но Кияк черкогуртъёс вискын. Непосредственно перед потерей связи с вертолётом командир воздушного судна сообщил о нештатной ситуации. Незамедлительно в предполагаемый район выезда были направлены группировка сил и средств Удмуртской территориальной подсистемы. Привлекался вертолёт, беспилотные авиационные системы. В течение всего времени шло её наращивание. В результате общая группировка составила порядка 300 человек и около 80 единиц техники. Вертолёт Казаньысь компанилэн луэ. Кык адямилэн экипажез нефтепроводэз эскерыны потэмын вал. Шурес учырын быриз экипажлэн командирез Дамир Гафуров. Кыкетӥез адями вуттэмын нырысетӥ элькун эмъяськонние. Врачъёс солэн тазалыкез секыт шуыса иворто. Солэн тросэтӥ интыосын мугорыз вӧсь луэмын но кынтылэмын. Авария сярысь рос-прос вераны уг быгаты амнезиен сэрен. 12-ысен 17 аресозь пиналъёслы коронавируслэсь прививка пуктыны кутскозы толшорысен. Но со понна анай-атайёслэн яке опекунъёслэн кагаз вылын гожтэм соглаш луэмзы кулэ. Тазалыкез утёнъя министерствоын пусъё: прививка пуктыны нокинэ кужмысь уз косэ. Дась-а вакцинацилы ёросъёсын? Лена Слесарева вуылӥз Алнаш черкогуртэ. Голос ещё пропал, да? Алнаш ёросын берло кӧня ке арняосы трос пиналъёс висё. Нуналлы быдэ 40 котыр черлам нылпиос шараясько. Нош арня кутсконын но пумаз эшшо но тросгес педиатръёс доры 100-лэсь ятыр пиналъёс вуо. Ваньмызлэн сямен кынмам висён. Коронавирус диагноз туннэлы кыкезлы гинэ пуктэмын. Пиналъёслэн, слава богу, пока отчы секыт висёнъёсмы ӧй вал. Тани милям 2020-тӥ арын 75 кузя нылпиос висизы, а тани 21 арын ини 199 адями. Нош огъя шаерысь лыдпусъёсты басьтоно ке, пандемия кутскем дырысен элькунамы 11 сюрс пиналъёслы ковид диагноз пуктэмын. Алнашысь эмчиос верало, нылпиос секытэн уг висё, туж ӧжытэзлэн бронхит дорозь вуэ. Озьы ке но прививкаен утиськыны одно ик кулэ. От любой инфекции всё равно, как бы, который вакциноуправляемый, кулэ вакцинировать карыны, потому что всё равно в любом случае могут и висьыны потяжелее, чем обычно сейчас проходит, потому что ваньмыз новый вирус может лыктыны, может сопутствующее заболевание нылпиослэн. Туннэ Алнаш ёрос эмъяськонние шаерысь мукет больницаосы сямен ик 12-ысен 17 аресозь пиналъёслы коронавируслэсь прививка пуктыны кутскон сярысь уж кагазъёс вуэмын ни. Татын солы ваньмыз дась. Вакцинация толшорысен ялэмын. Обязательным условием это взятие добровольного информированного согласия. Поэтому в день вакцинации у законных представителей детей будет собираться это согласие, ребёнок будет осматриваться, будет осуществляться термометрия. Соответственно, если никаких противопоказаний не будет, ребёнок будет провакцинирован. Точно так же в течение там 30-45 минут за ним будет наблюдать медицинский работник. Алнаш ёросын коронавируслэсь вакцинациез асьсэлэн мылкыдзы но анай-атайёссы пумитазы луэ ке, 1720 пиналъёс ортчозы. Ӵапак сомында татын 12-ысен 17 аресозь нылпиосы. Соос пӧлын Виктор Михайловлэн нылыз но. Нылыным вераськи, со шуиз, если вакцина потоз ке, мон малпасько, но скорее всего, пуктоз. Со кышка тоже, новости адӟе но. Ваньзэ адӟо ук соос, всё равно интернетын ваньмыз возьматэмын, соин ик аслаз мненияз вань всё равно, ну, скорее всего, пуктоз. Пиналъёслы Гам-ковид-Вак-М вакцина пуктылозы. Со кык люкетлэсь. Нырысетӥ партия вуыны кулэ толшоре. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Нош ковидэн висем адямиос мургес эмэскеронъёсы ортчыны быгато. Таӵе луонлыкез кутӥзы ни 5000-лэсь ятыр улосчиосмы. Тазалыкез утёнъя элькун министерствоын пусъё: диспансеризацилэн нырысетӥ люкетаз тазалыкъя шугъяськонъёс шараясько ке, адямиез томографие, ЭКГ но вирсэръёсты эскерыны келяло. Нимысьтыз саклык висъяське кема дыр ӵоже шугъяськытӥсь висёнъёсын пациентъёслы. Тодады вайтом, шаерысь эмъюртъёсын плановой нимаськись эмъюрттэт басьтыны но диспансеризация ортчыны луонлык кылдӥз коронавирусэн югдур капчиям бере, 1-тӥ толсурысен. Эмэскеронъёс ортчон понна гожтӥськоно регистратурае жингыртыса яке кун услугаосъя порталын. 12 миллиард манетлэсь ятыр коньдон висъямын луоз Удмуртиын вуоно арын мерлыко юрттэт сётон ӧрын. Со сярысь ивортӥз Александр Бречалов элькун парламентын шараям докладаз. Озьы 3 миллиард манет чакламын «Демография» йӧскалык ӵектосъя, 9 миллиард манет пала мерлыко юрттэт сётыны, 800 миллион манет калыкез уже интыян удысын. 2021-тӥ ар быдэс Россиын тодамы кылёз газ кыскон ужъёсын. Президентлэн Владимир Путинлэн кичӧлтэмезъя туэ догазификация программа ужаны кутскиз. Озьы коркаязы чагыр эстӥськонэз пыртыны вормисьтэмъёс понна шуд усиз. Нош Удмуртиез басьтоно ке, таяз арын газ гумыос Эгра, Дэбес но соослы бускель ёросъёсын улӥсьёс доры вуиз. Чагыр эстӥськонэн шунтӥськисьёс пӧлын табере Тольён гурт поселениын улӥсьёс но. Самой бадӟымез, самой дуноез со, конечно, луиз милям газопровод. Газопровод со ведь Тольёно гинэ ӧз вуы, со туж бадӟым азьлань вамыш быдэс муниципал кылдытэтлы вал, со ньыль гуртэ вуиз. Калык шумпотэ, пырто газъёссэс, луонлык сётӥзы на догазификацие пыриськыны. Зэмзэ но, ортчись ар со Тольён муниципал кылдытэтлы вал умой, пайдалыко ар. Толшоре басьтоно пенсиос ӵуказе нуналысен вуыны кутскозы ни, ивортӥзы Пенси фондлэн улос ёзэтаз. Но вераськон мынэ уксёез банк карта пыр басьтӥсьёс сярысь гинэ. Пенсия почта пыр вуо ке, тырыськонъёс чакламын 3-тӥ толшорысен. Ӵуказе нуналысен ини картаосазы вуыны кутскозы нылпиослы чаклам выплатаос но. Соосты басьтозы 8-ысен 16 аресозь пиналъёссэс огназы будэтӥсьёс. Озьы ик Выль арозь уксёез висъяны чакламын вазь учётэ султэм нуны возьмась нылкышноос но. Удмуртиысь Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев туннэ журналистъёсын пумиськон ортчытӥз. Арлэн пумаз сямлы пырем пресс-конференциын вераськон мынӥз туэ катрадлыке пыртэм тужгес шӧдскымон воштӥськонъёс сярысь. Шӧдскымон выльдӥськонъёс пыртэмын быръёнъёсъя катрадлыке, соосъя Кун Кенешлэн вуоно сӥзьыл быръем выль ӧтчамаз партиослэн списокъёссыя пыртэм депутатъёслы 20 гинэ инты кельтэмын луоз на. Али тодады вайтом, интыос ӝыныё люкисько. 60 пӧлысь 30-эз одӥг мандатъем округъёсъя, мукет 30-эз партиослэн списокъёссыя быръиськемъёссылы висъясько. Туэ толсур толэзе федерал законэ воштӥськонъёсты юнматӥзы, соос улосъёслы партиослэн списокъёссылэсь быдэсак куштӥськыны луонлык сётӥзы. Федеральный законодатель туннэ сётэ возможность субъектъёслы быръёны ваньзэ по одномандатным округам. Но ми отчы пока ӧм на вуэ, ми потӥмы сыӵе инициативаен, что кылдытыны 40 одномандатный округ и 20-зэ кельтыны по партийному списку. Со 20 депутатъёс по списку быръиськозы 12 территориальной группаосы. Катрадлыке пыртэм валтӥсь воштонъёс но гуртлэн арезлы йылпумъянъёсъя кенешемын вал шаермылэн уйпалаз. Владимир Невоструев вуылӥз Глаз, Яр, Юкаменск но Красногорск ёросъёсы. Кун Кенешлэн тӧроез кивалтӥсьёсын пумиськем сяна шумпоттӥз нылпиосты но. Татысь коньдонлы ёрмись семьяосысь пиналъёс но усто дышетскись сюрслэсь ятыр ческыт кузьымъёс басьтӥзы. Дед Мороз пришёл. У тебя желание было большое, да? Что-то получить от Деда Мороза. Оно сбылось. Выль ар азьын малпанэз быдэсмиз Красногорск школаысь сизьыметӥ классын дышетскисьлэн Саша Трофимовлэн. «Ёлка желаний» огъя Россия акция улсын пияшлы выль телефон кузьмаз Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Быдэс классазы Сашалэн гинэ кнопкаен вуж телефонэз вылэм. Пияшлэсь малпанзэ быдэстыны юрттӥз дышетӥсез. Ӟеч пияше, мон малпай солы юрттыны. Гожтӥ письмо, и тӥни милям малпанмы быдэсмиз. Туж шумпотӥсько. Азьсинвоосы ик потӥзы, ку вручать, ку сое сётӥзы Государственный Совет. У меня шок такой, то, что сбылось это желание. Хотел бы стать как бы спортсменом, который более-менее уже что-то делает. Хотел бы, ну, как бы лучше начать учиться. Учитесь на отлично, получайте знания, и мы вас ждём в экономику. Юкаменск школаысь пиналъёс но Тол Бабайлы оско. Туннэ татын дышетскисьёс депутатъёслэсь ческыт кузьымъёс басьтӥзы. Вань пиналъёс, кудъёсыз уг быгато, шуом, басьтыны подарокъёсты, сыӵе категория асьмелэн вань ещё, нокытчы уг сюро, и соослы, конечно, кулэ кыӵе ке но поддержка, и ми арлы быдэ сыӵе пиналъёсты именно сётъяськом подарокъёс не только соослы, но и отличникъёслы, чтобы мед луоз стимул мукетъёсызлэн но тоже умой дышетскыны. Ческыт саламъёс кузьмамын Яр ёросысь Ворча школаысь пиналъёслы но. Та дышетсконниын соос 14 кузя гинэ. Таӵе пумиськонъёс дышетскисьёслы азинскыны мылкыд сёто. Азьпалан эшшо соревнованиосты ветлыны, ӟечгес бызьылыны классэн, бызьылыны, дышетскыны эшшо ӟечгес, ньыльлы гинэ, медам куиньёслы луы. Лель малпанэ мынам луэме потэ бизнесмен. Пиналъёс таӵе пумитаськонъёсты туж шумпотыса возьмало Новый год азьын, малы ке шуоно, таӵе бадӟым адямиос дыр, но и астэ но возьматыны, и бадӟым адямиосты но адӟыны, соос шумпотыса витизы дыр соослэсь кузьымъёссэс. Оглом ньыль уйпал ёросъёсысь: Соглас, Яр, Юкаменск, Красногорск — уксёлы шугъяськись семьяосысь пиналъёсты но быгатӥсь, таланто дышетскисьёсты ческыт кузьымъёсын пусйизы. Депутатъёслэсь но спонсоръёслэсь 1500 саламъёс вуизы татысь ветеранъёслы но. Со сяна, Владимир Невоструев ёрос кивалтӥсьёсын кенешонъёс ортчытӥз, усто гурт ужасьёсты дипломъёсын пусйизы, Выль арен ӟечкылазы. Гуртлэн ареныз ялэм 2021-тӥ ар понна ёрос кивалтӥсьёсын йылпумъянъёс лэсьтэмын. Выль арлы выль ужъёс но ӵектосъёс ласянь кенешемын. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Нош Ижкарысь ас мылкыдчиос уксёлы шугъяськись семьяосысь пиналъёслы шуныт дӥсь но гожъяськон-суредаськон тӥрлык люказы. Берло кык арня куспын волонтёръёсын кузьымъёсын дасо пала бадӟым пакетъёс бичамын. Ваньмыз со подросток центре но эмъяськонниосы келямын луоз. Со сяна, шаермы туэ «Новый год в каждый дом» акци борды но итӥськиз. Ас мылкыдчиос Тол Бабай дӥсен стационаръёсын эмъяськись ӧлексы нылпиос доры вуылозы. Озьы ик ӟечкылалозы ветеранъёсты но ковид-центрын ужась эмчиослэсь нылпиоссэс. Нош акци йылпумъяськем бере быдэс кунын быръемын луоз тужгес устоез Тол Бабай волонтёр. Удмуртиез эшшо но 13 улосын табере кылзыны луоз. Роскартографиысь ӧнерчиос крезьгурчиосын ӵош аспӧртэмлыко крезьгур кылдытӥзы. Чапак тазьы кылӥське Удмуртия. Та куараын гурезьёс, шуръёс, тэльёс, возьёс. Уже кутэмын куараослэн тулкымъяськонъёссы. Роскартографиысь ӧнерчиосын но космонавтика группаысь крезьгурчиосын Приволжск федерал округе пырись 14 улосъёслы крезьгур кылдытэмын. Котькудӥз пӧртэм, оскыто аспӧртэмлыко ӵектос бордын ужам муртъёс. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ни ук дышем дыре. Ӟеч луэ.